Алхана, әуелі бара, салам алейкум, құрметті бүгінгі мінекі телевидениеміздің әзіз мұқлисары бүгін қаралтаңнан тілеген алында жақында хабарымыз бар. Аналхи татлы көрістіміздің дәрсілік құзамын нәзіріңіз ұсыным өлік, енді бұл екен саны. Енді біз бүгін Қожайлы қаласының әзіз меймалары. Ассалам алейкум, жігітлер, комбинат! Комбинат дейді, қалай қарап. Жігітлер, қармалар, ассалам алейкум, машин бұзылып қалды ма? Машин тұралы қалды ма, ерғай, давай, айт. Нексия, Спар, және Матиза, оннан қаса бензинді машиды, тартыуда оның жида зор дейді, өзіліктің машиныз жида зор дейді. Тұрпатта шырайлы ласетті үй бар, микро, изузи, автобусы бар, жида ақшамнан шыққан дамашлар, өзіліктің машин, дүния атан, алар, дүния атан, алар. Эпика, Каптива, Кобалт, Арланда, Арланда өзіне алып өзге Арманға, Арманға айып жоқ деген жері бар, алармен бірген пакет Прадо, Прадо Либойны тұрады, өзбекалық махалларына, енді мархамат жігіттер, өзіңізді бір таныстырып, мына қара алпастан телеген алды, беріліп атаған Реал Хит атлы, өзіңізді, қымға қайсы қайсыға дауыс бересің, Мақсұт Өтемұратов па, Мәселен Дауытбайға қайсы па, қайсы кімге дауыс бересің? Өзбекстанға ма? Ұлы ма, қара алпасанның өзбекстан қосшыларының кімге дауыс бересің? Мақсұт Өтемұратов. Қайсы қосшыларына, мәселен? Өзбекстан айтамын. Қазылады қанатымда. Солына қиып қолырып, мәселен сіз ажа, сіз өзіңіз. Мен осы кімге дауыс бересіз? Қаралдан ысырыда жылдан кімге дауыс бересіз? Мамбет аға. Қана, бер камера, бер маң. Камера бар, камера. Ассалам алейкум. Харман, денсаулықтар жақсы ма? Башылар қалай, саз ба? Не ма, список қой ма? Подарки. Жауап берсін, Ахлас, жауап берсін. Әлжер, Аллам берген па, мәселет кебі. Тимур Рысланпа бірге дауыс бермейін де аға? Болмай, ашып атсаса? Болмай ма? Онда я. Я, онда мұнда ұншылар бар, ұншылар. Бір мет, тоқта камера. Я, ұншылар бар, ұншылар бар ғай. Ажа, бір мет. Қожайлының таксистерін ұнды да? Таксист қо беріңіз, камераны алды жүр таксист. Ана, қалмын. А, қалбай. Болды. Нанда де, Қожайлының таксистері құтырады, қар жауса, 2000-лық прайзды көтереді, 5000-ға дейді. Қожайлының таксистері ынсап менің болыңлар, бүгін жүрмеген міне ертеңгі дамаслар, қарда дамаслар жүрмейді, қиналсаңнан мінесең таксистердің айтқанына әләшсізден көнесін. Олар осы бір күнде бір аптелеген тауға жақ, төрт адам болып тұрса, тағы бір адам болып Құдайдан қорықпаса да гайдан қорыққан таксистер, етсен деп атынсыз басы жүрген таксистер. Қар жауғайды, тағы да тілінеді таксистер. Нокс бар ма, нокс деп бақырады таксистер. Әуетшегі уақыт жоқ, дым асығыз таксистер. Жасылы өтіп кетейін деп газ бұзып таксистер. Навада, навада кей, тоқтатса, жаған шыққан таксистер. Трабаның орнына ақшы бере таксистер. Я не хабар айтты да, шал келді. Қайырғы камерат. Шал ауыз, ауыз алып жібер, қойып шалды. Ассалам алейкум. Құрметті қырлы Нексияның тобы. Ассалам алейкум. Сен қара алпастан телеген алдың, жақында ашылып отырған Реалхит атлы көрсіңізді болады. Зор түбі телеген алда Хайрапты беріп отырған, Реалхит атлы көрсіңізді беріп отырған көріп қатысы ғой. Кімдерге дауыс бересіз қара алпаға сәрі оқушылары мәселен? Айтыш, Ерғали аға. Айтыш, бұл бір артист сана. Яқ, енді бір қосып. Жоқ, артистін атын айтыш сен. Мақсат Тошбаев бола ма, Датбай Қайып бола ма, Мақсат Өтемұратов па ма сен? Қайсына өз бересіз? Бұл. Я, Қайрат Нұртасов па Қазақстанда? Қайрат Нұртасов па? Қайсы қосына? Қайрат Нұртасов. Қайрат Нұртасовты білесе, біздің қаралтық естерді жұлдызы Әлшер Аллам бергендің қосығы бара алмадым атын қосығын ұрлап айтып қойды. Бара алмадым жаныңа деп айтып қойды да.